Namhlanje silapha kwaWard30 Enoch Mgijima phantsi kweChristian Discipline Municipality. Department silapha namhlanje sineprogram yokuvala inyanga ye-16 days of activism of no violence against women and children. At the same time sifilishe into yobana masizokupha abantu sibatyise iChristmas ingekafiki kuba sikholelwa ukuba kukho amakhaya abantu abangazuba nalo ithuba lokuba bazonwabise ngeChristmas ngenxa yeemeko ezahlukeneyo abajongene nazo. Abanye bazuba na grocery, abanye bazuba nazipho njengokwabanye bezaba benezipho. Sathi ke xa sibhiyozela olu suku lweChristmas sivala le program ye-16 days of activism, masenze izipho kubantwana abancinci kunye nabantu abadala nabantwana nemizi ekhokhelwa ngabantwana, child-headed households, sibafumanise igrosari ukuze nabo bazive bengabantu noko ngeChristmas abanento. At the same time ke kuyo yonke lento i-birthday yam namhlanje endicinge ukuba let me celebrate it in style with the communities ekule constituency yonke yaseMfomatsolwana municipality equka iilali zaseNtabethemba zonke kunye neTakastad neHofmeyr. Sibajabulise abantu bave kamandi, kube mnandi kubo, sazi ukuba noko nabo abalibalekanga.